Эмиэ атын эйгэттэн кэлбит киһибин диэххэ. Тамара Ивановнаттан атын эйгэттэн бу саха тылын тылбаас эйгэтигэр угуйбут киһиттэн биирэбин диэххэ. Омук тылын бүтэрбитим дьиҥэр. Омук тылын бүтэрбитим французскай халааны. Онно диплом үлэбин олоҥхо французтуу тылбааһыгар анаабытым. Ол иһин таба көрөн Тамара Ивановна миигин онно тута аспирантураҕа киллэртэрбит. Киирбитим, мин онно бэйэм да баҕарар этим, билэр этим бу диссертация оҥоһуллуохтаах, наука эйгэтигэр барыахтаахпын диэн. Онон мин саныырбар маннык Тамара Ивановна түбэһэммин билигин кандидат да буолан турабын, уопсайынан идэлээх да быһыытынан бу Тамара Ивановна баар буолан маннык таһымҥа тиийдим диэххэ сөп. Онно маннык диэн кини бастаан били хаҥа университеты бүтэрбит дьон иһин бир олох бэрт бэлэм уһулуччулаах идэлээх буолан тахсыбата чопчубут да Ким биир бастакы сылларыгар ким эрэ үөрэтэр, ким эрэ такайар, ким эрэ халайар киһи баар буоллаҕына, биирдэ эрэ киһи бу идэтигэр кырдьыктыы угуйуллар, онно кырдьык идэлээх специалист буолар. Онно мин Тамара Ивановнаҕа улаханнык махтанабын. Бу кини миигин оттон биллэр буолла Фия диэн наһаа маннык бile хахалы эйгэтэ суох, хахалы улаханнык кэпсэппэт да ол Хаҕана оннук киһини дьэ бу саха тылыгар кандидатскай диссертацияны көмүскэтэн саха тылын үөрэтэр да этим, тылбааһы үөрэтэр да үөрэтэбин даҕаны билигин. Онон киниэхэ улаханнык махтанабын. Онно биһиги олоҥхо тылбааһын туһунан үлэ, бу хайысхаҕа үлэ, чинчийии Биһиги кафедрабыт биир улахан сүрүн хайысхата буолар диэн, онно 2010 сыллаахха кини улахан үлэтин таһаарбыта «Букетология перевода якутского эпоса на русский язык» диэн. Манна үс хайысхалаах, үс бастаах. Бастатан туран историятын күнү көрбүтэ, онтон бу тылбаас типологиятын көрбүтэ уонна ырытыы. Тылбааһы ырытыы, олоҥхо тылбааһын ырытыы. Олоҥхо тылбааһын ырытарга элбэх ыстатыйа, оҕо ыстатыйата буоллун, курсовой үлэ, дипломнай үлэ оҥоһуллубута. Маны кини барытын түмэн хомуурунньук эмиэ оҥорон таһаарбыта. Уонна чэ, хаамай биһиги Тамара Ивановналыын үлэлэспит үлэбит Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс бухатыыр олоҥхону тылбаастаабыппыт буолар. 2008 2009 сыллаахха үөрэх дьылыгар биһиги ол хаҕана үөрэнэ сылдьар оҕолорбутун барыларын түмэ тардан 31 эбиппит ол хаҕана 31 оҕону барыларын түмэммит араартааммыт бу Дьырыбына Дьырылыаттаны тылбаастаппыппыт уонна ону редакциялээбиппит. Бу судаарыстыба тус сыаллаах барылын чэрчитинэн буолбута, онно конкурска кыайбыппыт, бу эдэр ыччаты олоҥхоҕо уһуйуу диэҥҥэ. Оннуттан ол конкурс чэрчитинэн маны оҥорбуппут уонна онно Тамара Ивановнаттан билиҥҥэ дылы өйдүүбүн эппитэ. О, дьэ бу кыргыттар эдэр буоллахтара дии. Ол иһин манныкка киирэн биэрэллэр диир. Оннук олох ону билин саныыбын ол хаҕанатта отуппутун иһин өттөн үктэнэн эрэр дьон отуппутун үктэнэн эрэр дьон олоҥхо тылбааһыгар кырдьык эдэр буоламмыт ханаммыппыт буолуо уонна бу оҕолору кытыннарыахпыт диэн олоҥхону тылбаастыырга оҕолору угуйуохпут этэ диэммит Наталья Сергеевна Атаковалана Сивцева да билигин кинилиин үлэлэспиппит уонна Тамара Ивановна онно биһигини сүрүннүүр этэ. Сүрүннээн дьэ бу маннык буолуохтаах, маннык тылбаастаныахтаах уонна хаама сүрүн ирдэбилэ диэн кини Чэ бу холобур принциптэрин ол хаҕаныттан биһиги чопчу бу практикаҕа туһалаах маннык буолуохтаах диэн этэрин били үөһээнэн алларанан сылдьыбакка эрэ бу маннык тылбаастанар бу маннык диэн этэн тыынан биһиэхэ иҥэрбитэ, халайбыта уонна хаамай сүрүн ирдэбилэ диэн маннык олоҥхо уратытын, олоҥхо этигэнин, олоҥхо уһулуччутун биэриэхтээхпит диэн. Атын норуокка ону тиэрдиэхтээхпит, ону этиэхтээхпит уонна дьон маны билиэхтээх диэн. Нууччалыы. Биллэн турар, ол уустук. Холобур, биир эмэтэ тыл, ханнык эмитэ Чэти дорҕоон дьүрүлэһири сүтэрин этэр буллахха төрүт даҕаны оннуттан киһи дьиҥэр хараастар. Сөп ол холобур тылбааска биллэн турар бэриллибэт, кыаллыбат диэн сөп. Ону гынан баран кини бу хас биирдии саха тылын этигэн ньыматын биэрэргэ дьулуһар этэ. Именно дьулуһар. Ол оннук принциптээх этэ. Ол хаҕаны биһи үлэлиирбитигэр онно саамай сүрүн отон хайысхалаан үлэбитин торумнаан оҥорбута уонна биһиги бу быйыл ол эр санаабытын чэрчитинэн да улахан үлэни таһаардыбыт. Эмиэ бу билиҥҥи үөрэнэ сылдьар төрдүс курс оҕолортон куруһуок иһинэн барбыта. Бу куруһуоктаахпытын оттон тылбааска аналлаах ол иһинэн барбыт урукку бүтэрбит оҕолор били ала билэр ала булкуну били бастаан хаҕалаабыппыт эрээри хаччы буолтун онно тохтоон хаалбыта. Онно аҥарын оҥорбуппут. Ол хаҕана куруһуок оҕолорун кытта онтон бу быйыл түмүктээммит. Оттон үлэлэстибит. Оттон үчүгэй мин саныахпар оҕо оҕо устудьуон тылбаасчыт устудьуон үөрэх үөрэнэр кэмигэр кинигэтэ тахсара мин саныахпар улахан үлэ. Онно бу барыта Тамара Ивановна биһиэхэ өҥөтө. Кини халайан, кини биһиэхэ эр уган биһиги атын эбитэ буоллар Тамара Ивановна онно биһиэхэ эппэтэҕэ эбитэ буоллар биһи манна ылсыбаппыт суох хантан ырыта-ырыта сылдьыахпыт этэ тылбаастыахпыт да һуохпа тылбаастаабыппыт ол хайдах тылбаастаабыттарын эрэ ырыта сылдьыахпыт этэ дии саныыбын уонна миэхэ манна билигин ыанаһыт ыалдьыппытынан Юра Борисов буолуохтаах этэ ону уол уол оҕото эрдэ олоҥхоҕо уһуйуллубут учуутала кытта баарбытта биһиэхэ. Кини биһа киирэригэр эрдэ олоҥхоҕо суруйарын билэр этибит. Олоҥхону чинчийэрин билэр этибит. Олоҥхону оттон билигин айар бу Лидия Егоровна холобур ити улахан хорутуулаах үлэлэрэ билигин кандидатскай диссертация буолан таҕыста. Уолбут кандидат. Онон дьиҥэр кэлиэхтээх этэ. Гынан баран уол оҕото билигин бырабыыталыстыбаҕа ол олоҥхо программатын чэрчитинэн отчуокка сылдьар. Уонна биһиэхэ манна тан табыллар ини видео хаалларда. Мына мин эһиэхэ көрдөрөппүн баар. Хайа? Тамара Ивановна, тус бэйэм ааппыттан сыһыарбыккытын иһин ис сүрэхпиттэн истиҥник махтанабын. Итиэннэ өссө даҕаны чөл туруккунан, кытаанах доруобуйаланан, инникитин даҕаны бука барыбытыгар 30 киһи соргутун соргулуу, 100 киһи сүбэтин сүбэлии, үөрэтэ-такайа сылдьаргар баҕарабын.